On va faire du slim, c'est du coulant comme ça. Je sais pas si ça va marcher parce que j'ai jamais fait l'expérience. Je l'ai inventé. Hein. Ouais. Il nous faudra quoi? Il nous faudra alors un gobelet avec du produit un vaisselle. gobelet avec du produit vaisselle, avec une cuillère et du sel. Par contre, le sel, il faudra pas tout mettre. Je vais vous Et un montrer. récipient pour tout mélanger. Un récipient comme vous voulez, ou un verre. Pour tout mélanger. Un truc. Bon, alors, vous mettez autant que vous voulez de Produit vaisselle. produit vaisselle. Moi, je mets que ça. On met tout. Hein. Après, il faut faire quoi? Après, il faut mélanger très doucement. Très doucement. Voilà, pas non plus en tordant l'escargot. Hein. Mais bon, c'est parti. On rassemble tout en fait. Et on va mettre dans sa cuillère un petit peu de sel. Montre bien dans la caméra ce que tu mets en sel. Que ça. Attendez, j'ai pas vu. On n'a pas vu, Anthony. Que ça. Et voilà. Tout petit. Pas beaucoup. What? Là, je fais comme ça parce que je peux pas vider. Et je vais vous montrer. Et voilà ce que ça donne. Après, il faut mélanger. Pas trop vite non plus. Par contre, il faut bien racler les bords. Mais je vais vous expliquer. Si vous voyez que ça marche pas, moi, ça fait déjà une pâte. Il faut que ça fasse une pâte, comme vous voyez. Bah, lève pas trop parce que sinon, on voit pas. Là, je vais remettre dans le verre. Non, je vais remettre dans le verre. Non. Je sais pas, je fais comme tu veux. Et voilà. Ça nous fait déjà une belle pâte. Viens, lève-toi, Kim. Voilà. Tout rassemblé. Attendez. Oh, ça a fait bien faire dans l'air. Et voilà. Donc, j'espère qu'elle vous aura plu. C'est pas encore terminé, mais je vous dis ça. Quand même, par contre, il faut rester à peu près 5 minutes sur la pâte. Et comme vous voyez, ça va faire comme de la gelée en fait. Bon, bah, Vous avez, même si vous touchez. Par contre, il faut plus que ça colle au beurre pour que ça soit bien. Par contre, alors, et mis au doigt. Comme moi, ça colle au bord, encore au doigt. On va rajouter, mais une mine. Un petit peu de sel, quoi. Et voilà. Et si vous en mettez trop, bien sûr, et bah, ça va faire liquide, comme je l'avais déjà testé. Mais en bas, tout à l'heure. Sans faire une vidéo. Sans faire des... Je me suis entraînée avant. Mais normalement, ça devrait marcher, mais parfois, je me trompe sur les ingrédients. Non, je me trompe pas. Mais en fait, c'est... Voilà, parfois, je mets trop de trucs, comme on sait pas à peu près la truc qu'il faut. La quantité. Voilà, la quantité. Par contre, on est désolé pour le bruit de la cuillère, mais bon, on peut pas faire on peut pas faire autrement. Par contre, si vous voyez, vous mettez dans votre cuillère un tout petit peu, vous voyez. Si ça coule pas, si ça coule pas, en gros, ça fait comme ça. Si on fait ça, que ça coule pas, ça veut dire que votre pâte est prête. Mais même si elle est prête, il faut encore tout rassembler, mais tout, là, vraiment tout. Il faut pas en laisser, vas-y. Tu vas en laisser. En fait, là, la scène, par contre, elle est toujours pas prête, donc il va falloir faire rajouter. Tu rajoutes un peu de sel. Sûr, on rajoute un peu. Oui, non. C'est pas prêt du tout, ça colle encore au dos. Tu veux ça? Ouais. Je vais avec mon capuchon. Donc, c'est parti, on met un petit peu de sel. On va voir si ça va mieux marcher. Parfois ça marche mieux, mais parfois ça marche pas mieux. Vous voyez, je me suis essuyée, c'est un peu pas grave, je prends un petit peu. Pas de gros mots dans les vidéos, là, peut-être des petits qui regardent. Mia. C'est ma pote qui est pour moi, ta pote? Non, c'est pas ma pote qui. Je vais essayer, moi. Je vais y faire tomber la minute. Oui, il y a un petit peu de bazar, mais bon. On va pas ça. On va juste le matériel dont on a besoin. Par contre, ce que vous voyez, le blanc, c'est pas de la farine, là. C'est gaieté. Je vais vous le rapprocher. C'est juste le reflet du truc. Hein. C'est le reflet du truc, mais c'est quand même pas difficile. Alors, parfois, vous allez faire ça. Comme vous voyez que... Vous allez toucher avec votre dos, c'est pour voir si ça me colle encore au doigt. Ça descend.
ça veut dire que c'est à peu près bien. Vous rassemblez tout. Vous faites comme ça. Ça colle encore au doigt, donc il faut encore un peu touiller. Il faut encore touiller ou remettre du sel? Bah déjà, il faut encore touiller. Voilà. Donc je prends la relève. Ouais. Donc voilà, on collègue échange. va prendre. Pardon pour le truc. Voilà. Bon, attends, toi, je vous montre mon poster. Vas-y, go. Voilà, elle est là. Alors, Voilà, je vous montre juste ça parce qu'elle veut pas se montrer en fait. Et par contre, si vous voulez voir les vidéos de Mia, sauf qu'elle s'appelle comment? Kim. Elle s'appelle Kim. Comment? Kim Lovely. Alors, comme je m'appelle Lovely. Bon, voilà, c'est pas le plus, là, c'est. Non, c'est pas Kim, le par plus, contre, Mia, par contre, on ne voit pas. Voilà. Bah, je suis désolée, mais je suis gauchère donc. Oh, c'est pas grave. Voilà. C'est une sorte de poste qui me colle pas ce que fait le cuir. Ouais, voilà. On va continuer un peu à trouver. Donc, comme vous savez, voilà. Bon, bah, j'espère qu'elle va vous plaire. Hein. Par contre, ceux qui regardent la vidéo, bah. Si vous passez par là, bah. Salut. Et surtout si vous regardez mes vidéos, bah. Laissez-moi des commentaires. Quoi. Et si vous regardez des vidéos de Mia, mais en gros, elle s'appelle Kim sur sa chaîne. Bah, mais ils n'étaient pas, à mettre des pouces ou des commentaires. Elle vous répondra dès que possible, dès qu'elle est sur sa chaîne. On va en faire au moins une par jour. D'ailleurs, je suis désolée parce que ça fait longtemps que j'en ai pas fait, mais je n'ai plus trop d'expérience malgré que je viens de commencer. J'ai pas vu beaucoup. Tu en as fait combien? 13 à peu près, je crois. 13 à peu près. Et moi, j'en ai fait 4 à peu près. Hein? En même temps, toi tu viens de commencer. 5. Ouais, 4, 5. En même temps, il vient de 4 commencer. ou 5. Mais en même temps, je viens de commencer. Ça fait 1 heure qu'on est sur les vidéos en fait. Même pas. Même pas. 45 minutes. Bon, ouais, 40 minutes. Alors, est-ce que ça marche? Ça va être bientôt prêt. On dirait de la pâté pour chien là. Je pense parce que quand on Ouais. On voit bien donc la voilà, pâte. c'est presque prêt. Et vous voyez comment que ça bouge. Peut-être de la gelée. J'adore. Ouais. Le toucher, par contre, au début, c'est pas très agréable. Ok, ça colle un petit peu. Donc voilà, ça colle presque plus de cuillère. Et Ouais, je suis, ça va être presque bon. et je suis chez moi, Anthony. Il y en a de la serre qui me connaissent parce que je suis dans l'école de la serre. Bon, mais parfois il y en a des méchants, alors du coup, je pense qu'ils vont me dire ah, ils sont pas bien tes vidéos, mais je m'en fiche. Le tout important, c'est que je fasse des vidéos à ma façon. Et voilà. Bon, c'est bientôt terminé, comme vous voyez. Pardon pour la patiente, hein, mais ça se fait pas comme ça en fait. On a un petit peu de sel encore. Hein. Ça fait déjà 8 minutes. Bah oui, bah c'est. Et- pour faire du slime. Et 18 et 23 secondes. Donc, je touche un peu. Hein. C'est vraiment le temps qu'il faut pour en faire du slime parce que sinon ça va vraiment pas marcher. À moins que vous avez une autre technique. Autrement, il y a plein d'autres recettes de slime. Ouais, alors on va vous les dire. Bah, Mia va vous les dire. Alors. Donc bah il y a colle, acide borique et lessive qui marche très bien. Bah il y a celle qu'on a testé, produit vaisselle, sel, tout simplement. Il y a shampoing gel douche. Je sais plus si c'est du sel ou du sucre. Donc vous essayez puis vous verrez bien. Mais ça, c'est des expériences qu'il faut faire, mais avant de faire les vidéos, il faut pas se tromper en fait. Et on peut faire avec des bâtons de colle, mais avec les bâtons de colle ça marche vraiment qu'avec la colle esquisse. Autrement ça ne marche pas. Et alors pas du tout. Bon, bien sûr, je commence à vous dire ça, comme c'est bientôt la fin de cette vidéo. J'espère que vous aurez aimé. Si vous aimez, vous mettez un pouce, bien sûr. Si vous avez aimé, bah... bah Donc en pire, on va vous je vais pas vous faire du mal, mais... Et bah voilà. Vous n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne. Vous mettez un pouce, je serai d'accord. Bon, si vous voulez des commentaires, je serai toujours sur ma chaîne YouTube H24. Par contre, je vais faire aussi des vidéos de Clash Royale. Juste après celle-là, je vais faire une vidéo de Call of. Et après, ben, on sait pas.
Donc bah voilà, je pense qu'on va vous laisser parce que sinon ça va être beaucoup trop long. Je sais Attends, qu'il y en a montre- qui aiment pas quand on fait beaucoup trop long, mais là on voit déjà que la pâte est faite. Et montre avec tes doigts. Alors voilà, alors c'est avec la cuillère. reprends la retraite. Donc voilà avec la Alors, cuillère. reprends la retraite s'il te plaît. Je vais montrer un petit truc avec ce qu'on peut faire. Ouais mais non il faut que je le prenne. Hein? Ça va encore. Hein. Attends. Oui. Moi je vais vous montrer d'abord. Oui. Donc voilà, on rééchange parce que voilà. Par contre, je vais remettre un peu. Vraiment beaucoup dans le cuir, Anthony, dans le cuir. Remue pas vite. Hein. Autrement, il faut surtout remuer pas vite. Autrement, la pâte, elle se casse. Il faut pas mettre de sel parce que, en fait, regardez, ça se casse. Moi, là, je l'ai bien faite. Comment dire? Je l'ai bien faite, mais il faut moins. Faut encore la mélanger parce que ça colle encore. Il faut quand même mélanger. Ça colle encore. Mais normalement, vous la prenez dans votre main. Vous la mettez au frigo. C'est pas obligatoire, mais moi, je vais la mettre au frigo. Et vous pouvez jouer comme ça, guetter. Donc voilà, elle colle Vous bon. pouvez les lancer au mur. Et voilà, ça a éclaté. Et voilà, mon... Et voilà, son ça slime a était... éclaté, voilà. Ce slime n'était vraiment pas prêt, du coup ça a éclaté. Montre. Mais j'ai vu, hein, déjà. Ouais, voilà. Bon, voilà, J'espère son slime que ça a a éclaté. plu. Et voilà ma tête. Bien Ouais. sûr. Salut. Salut!